السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مثواي ومثواكم. ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. O maarenmu wa kuyini kuyinda be xenpagantay. A sabati gella Alla faren noxun ŋa, kiso neema ga kamma. Nanti sere be ga na Ashura kotan cumu, ken ŋa ni hatanbinin xaso ke bita tanmundin ŋa, ken ŋa ni xoy xunbane halle, sibitin kota Alla nda duŋe. Ti sere be ga na ke xaso bita tanmundin cumu, ti ken cume ya sababu wa, an ga ra gollu buru benu ɲa sina daŋinte ke, ti Alla yanpana kun gollu buru maxa, ti ken kota bane sumen ŋa. Ken kota ɲa ko tini Ashura. Bon, a da ɲi nan xaso n ceye ken video kamma, Ashura kota ŋa ni hibeya, a do Ashura gari a xisa ŋa ni hibeya, n ceye ken kamma. Xa n tarni seye xisan kamma, n ga ri seye be kamma, ken na fasamantaxu be ga ke xaso bita tanmundi ke sumen ŋa, ken ŋa ni Ashura kota ŋa. Alla faren ga ra ko moxo be nanti sere be ga na ken kota sumu, ti Alla wa yanpana sina daŋinte ke an ga ra gollu buru benu ɲa, ti Alla yanpana baga kun gollu buru maxa. O da simma o maarenmu, ke ni fasamantaxu xoore yi, ken na xoore yi, o no duruxoto ke kota maxa dangi no toxo. Xa Alla faren caga konnu xari na xotondo maxa. Nanti o ga na ke xaso ga na tanmundin cumu, o ma xenpay. Su o na bita kabundin cumu, na kaw tanmundin ŋa, koy ken ŋa ni xunbane, xunbane xaso bita kabundin ɲe. Sere be ga na munda na, i na Ashura sumu, an na xunbane kota ke sumu, ken ŋa ni kabundin ŋa, na kaw tanmundin ŋa, ken ŋa ni sibitin ŋa. Wal maxa, an na sibitin cumu, ken ŋa ni bita tanmundin ŋa, an na tanmundo bana nin ka hay. Alla faren na ken ko da, a da ko ra ti mani, a ti parce que Yahudiyanun ŋa, Ashura ga na kiɲe, i na xaso ke bita tanmundi ke bane a sumunu. Ken Alla fare, a to ku silaminu da, o na kabundin cumu na kaw tanmundin ŋa, walma tanmundi o na sumu, o na tanmundo bana nin ka hay. Pour que o na Yahudiyanu ko ni soxi. Parce que Yahudiyanu na tanmundi bane a sumunu, i nta kabundi kapay, walma i nta tanmundo bana ni kapay. Ken o dina ke ga ro ɲamari, nan to na Yahudiyanu ko ni soxi. Ken ŋa dangi a lo mari, mo harin ko, koy be di, a sunu kota barkanten duro ɲe. O ga na jate la xunbane xason kabundi, ken ŋa sumun, ken ŋa ni xason bita kame, ken ŋa Tasu'a. Xunbane halle, sibiti, ken ni xason bita tanmundin ŋa, ken cumen ŋa, na ha be ga ŋa giri ken konno sasa. Bon, alhadin xa, tanmundo banandi, a na sere be ga ma kabundin cumu, a na tanmundin cumu, a na tanmundo banandi ka hay. An da ŋari. Bon, tenenŋe, a so a tenenŋen cumen tu, na ha be ga tenenŋen cumen ŋa, parce que ken ni kota yi, hadamarenme an gollun ga ri a na kati Alla, tenenŋen noxon, tenenŋen kota ɲa ni hadamarenme gollun ga ri a na kati Alla. Do ken cumen ŋa na ha xore be ga yi, da simma halle warni se ken xa kamma. Bon, tarata, ken ni bito 13n cume, xaso su bito 13n cume, ken jopine tarata ɲe, tarata, a do araba, a do alxamisa. Ken na koy nanti o marum, warnu ke koy be di, warnu ke koy be di, a sunu kota barkante ɲe, a suni dudo xote en koy ɲe, warnu ke koy be di xoni, o no dudo xoto, ke koye maxa dangi, na toxo, o mo ho kita ke di. A na kon nanti, na wutu lenki, na wutu xunbane juma ke, na daga wara ma alxamisare. A sunu baraji mundiyen kota ɲe. A ga na koy nanti ke su ɲame, an ke man xalle kita di. A ken wa yo me, ɲimen xa du jaragini ken di. Inshallah, ke ta ga na sere be an ga sumun, walma sere be sume se ga ntanda, an nan dudu xoto, ke video, an na sanki, soro be nu ga, i haqare ŋa ra yan xa sume ke di, ken baraji ŋa saha nan da haranki ŋa be ga makati nan cumu. Inshallah, ke ani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.